Сәлих ауылында ғүмер кисереүсе улыбыҙ, ағайыбыҙ Фәнил Фәтих улы Рәхимов 27 февраль көнө 60 йәшлек күркәм ғүмер байрамын, юбилейын билдәләй, тип яҙалар беҙгә юбилярҙың яҡындары. Беҙҙең юбилярыбыҙ 1961 йылдың 27 февралендә Сәлих ауылында йәшәүсе йәш пар Фәтих Шәрәфетдин улы һәм Сәүиә Ғизелхаҡ ҡыҙы Рәхимовтарҙың ғаиләһендә тәүге шатлыҡтары булып донъяға килә. Беҙгә өс һылыуына һәм бер ҡустыһына үрнәк, оло ярҙамсы, ауыр саҡта таянырлыҡ ағай ул. Мәктәпте тамамлай, әрме сафтарында тыуған илгә үҙ бурысын үтәп ҡайта. Беҙҙең еңгәбеҙҙе, киленебеҙҙе Төпсән ауылы һылыуы Люция Әхтәм ҡыҙын осратып, туйҙар яһап, тормош ҡороп ебәрәләр. Ике ҡыҙға, бер малайға ғүмер бүләк итәләр. Бер ҡасан да тик ултырмай ул. Тырыш, эшһөйәр, туған йәнле. Матур, яҡты өй һалып инделәр. Ҡура тултырып, мал-тыуар, ҡош-ҡорт аҫрайҙар, бал ҡорттары тоталар. 60 йәшлек юбилейың менән тәбрик итеп һиңә ниҙәр теләһәк тә аҙ булыр төҫлө. Һин алыштырғыһыҙ ағай, ғорурланырлыҡ ул, ышаныслы ғаилә башлығы, тормош юлдашы, атай. Тыуған көнөң менән тәбрик итеп һиңә ғүмерҙең иң оҙонон, бәхеттең иң ҙурын, шатлыҡтарҙың иң олоһон юллайбыҙ. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, яратҡан еңгәйебеҙ менән ҡулдарға ҡулдар һалып, балаларығыҙҙың изгелектәрен күреп йәшәгеҙ. Әлегеләй алсаҡ йөҙлө, изге күңелле булып ҡал. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен. Бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Бәхеткәйең оҡшаш булһын ине яңы яуған ап-аҡ ҡарҙарға. Иң-иң яҡындарың йыйылғандар юбилейың менән ҡотларға. Ер йөҙөнөң бөтә матурлығын килә һиңә бүләк итәһе. Донъялағы иң матур һүҙҙәрҙең иң йылыһын һиңә әйтәһе. Хөрмәтле Фәнил Фәтих улы, әсәйегеҙ Сәүиә Ғизелхаҡ ҡыҙы, ҡустығыҙ Илнур, киленегеҙ Лариса, һылыуҙарығыҙ Фәймә, Фәриҙә, Миңлегөл, кейәүҙәрегеҙ Вәлей, Зөфәр, Илфат яҙған тәбрик һүҙҙәренә ҡушып, моңло йыр тапшырабыҙ. Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, балаларығыҙ, туғандарығыҙ менән матур тормошта йәшәүегеҙҙе теләйбеҙ. Тыуған көндәр йылда ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлыҡ һәм таҙалыҡ менән килеп торһон алда көткәне. Яҡты ҡояш һәр саҡ юлдаш булһын, шатлыҡ тойоп типһен йөрәгең. Ауырлыҡтар һине урап үтһен, ҡабул булһын һәр бер теләгең. Тыуған көнөң менән һине мин ҡотлайым, бәхет, шатлыҡтар килтерһен ул тыуған көн, ҡотлайым һине. Тыуған көнөң менән, тыуған көнөң менән ҡотлайым. Тыуған көнөң менән һине мин ҡотлайым, бәхет, шатлыҡтар килтерһен ул тыуған көн, ҡотлайым һине. Тыуған көнөң менән, тыуған көнөң менән ҡотлайым. Шатлыҡтарҙан торһон ғүмерең, бәхет, ҡыуаныстар юлдаш булһын, тыныс булһын һәр саҡ күңелең. Тыуған көнөң менән һине мин ҡотлайым, бәхет, шатлыҡтар килтерһен ул тыуған көн, ҡотлайым һине. Тыуған көнөң менән, тыуған көнөң менән ҡотлайым. Тыуған көнөң менән һине мин ҡотлайым, бәхет, шатлыҡтар килтерһен ул тыуған көн, ҡотлайым һине. Тыуған көнөң менән, тыуған көнөң менән ҡотлайым. шатлыҡтар килтерһен ул. Тыуған көн ҡотлайым һине, тыуған көнөң менән, тыуған көнөң менән ҡотлайым. Тыуған көнөң менән һине мин ҡотлайым, бәхет, шатлыҡтар килтерһен ул. Тыуған көн ҡотлайым.